Հայաստանի եւ Ատրպէյճանի միջեւ կրնայ շուտով վերջնական խաղաղութիւն հաստատուիլ, Թուրքիոյ փոխնախագահ։ Հարաւային Կովկասը պիտի սկսի նոր դեր խաղալ ինչպէս տարածաշրջանային, այնպէս ալ համաշխարհային մակարդակով, Եըլմազ։ Արաքճին Պէյճինգ կը գտնուի, օրակարգին Չինաստանի արտաքին գործոց նախարարին հետ բանակցութիւններն են։ Իրան Հորմուզի նեղուցով ծովային երթեւեկութեան կառավարման նոր միջոց մը գործարկեց, Press TV։ Ամերիկայի ռազմածովային ուժերու երրորդ հրթիռային ականակիրը Պարսից ծոց մտած է։ Իրան-Ամերիկա բանակցութիւններու համար 30 օրուան ժամկէտ պիտի սահմանուի, օրակարգին Հորմուզի նեղուցի, կորիզային ծրագիրի եւ ամերիկեան պատժամիջոցներու հարցերն են, Axios։ Եթէ Իրան համաձայնի ձեռք բերուած պայմանաւորուածութիւններուն, Հորմուզի նեղուցը կը վերաբացուի բոլոր նաւերուն համար, Թրամփ։ Մոսկուան բանակցութիւններէն չի հրաժարիր, Զախարովա։